Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 2 tarík Marc 2021. Añí Nur Habu Alom. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrot. Muwafek mezin noóile Nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamor udda ummot ókkole mari matá façi dil, dat báñgi dil. Mui hom maincór manúic. Kolma bicí bor, kolmar dawot, kolma ola hotá bicí bor, fottí zone bordac gorí nofaré. Aziyar hóboror mazé hóbor bicí Bormat, dectiyar har hóbor hone tuler. Étalla hoódde ki zar zar hóbor tete tulo, zar zar Facebookor mazé tete live do. Zedún manúic édun hóbor gó banaiyé, boinné. Tóile zibá niki UN or uggúa ucco mothú hoódde zibáye niki ara bosóttiya Rohingyar hélaf goijjé dé asé. UN or zibá UN or mazé ham goróinna Bormar torfóttu dil. Juab di félai baade UN e íbaré hamot raikké. Uitarare sorkar noó buli hoiyóre military sorkarore. Baki híbaye aziya decóitta ókkolollai Bormar militaryr aif ókkol tuaiyóre dola gorér. Ekkán cis, mac ibá guñça oddó addi ittibare bicí thaim duniyar dec ókkolor kosúr tua bóli UN e. Duniyar dec ókkolor kosúr tua de. Toi cis ín Luncúru Kounsir mazé tulí dibou. Toi kosúr tua e mac ibá guñça hítarar dase kosúr tuar mazé tara Bormar hone ki goijjé noó goré hín foóñsai dibolla buliyóre tara tuar, oinno oinno decóro tuar. Ín teme ze asé, embassy ze asé tar hotá. Zebá uggúa CRPH, zibá NLD e ehón uggúa yaiye dase uggúa komitir zimmadar banaiyé, Doktor Sasa buli hoór. E Doktor Sasa hoódde híbaye hoódde ki añára ICJ mazé, ICC mazé añára kes goríyum Bormar aiccé emba dama, aiccé emba sitte ókkololla buli militarylla. Bormar mazé ze military asé, iín óilde hóraf, iín aiccé emba goróiya, e military ókkololla buliyóre dase añára ki goríyum de, añára bisar diyum international court ókkolor mazé. Mone hoódde zibá niki NLD party ye 15 zoinna zibá niki uggúa banaiyóre héçe uottí, 15 zoinnar uottí uggúa komitir zibá dhoóñr banaiyé híbaye hoódde zimmadar. Toi Rohingyar babote hoói aiccé, Rohingya eçe agolota asé. Zeçé itará zaibo hoór, Rohingya eçe agolota asé. Asé, Allaye toufik diyé giyé bas, alhamdulillah. Tóile itaráttu zaibolla ekkán decólla bisar goitté arekkán dhail lage. Tuáñralla bisar dibolla tíaibo hoón. Ekkán decólla bisar goitté arekkán dec lage bisar dite UN or mazé. Pablikor bisar no. Arekkán dec lage. Dec yían honnán tíaibo? Tuáñra de uggúa, añára yó UN ot bisar diyum, international court ókkolor mazé, ICC mazé bisar diyum, Bormar aiccé emba military ókkolor kaze paisso aré yó goríbolla. Toi hone ki tíaibo de asé né? Uggúa ukile 1 gónta, 3 gónta de asé imtihan diya foré eçé. Híin fúnibo de, híinor bek gorónolla ukil uggúa cál tiket félaibo de bana. Uggúa ukil 10 miliyon tiañ 3 gónta. Asé né? Bos ene mukótti hoói zargói, sobse betar honnán, ziyán niki Rohingyar fijotti zoódde óile. Sobse bora kes óiye de yían. Há, kissú kissú manúic maredde, ítarar manúic kissú kissú maredde, hítarare, ítara dase lis ín collect gorí loiyóre hítara zar. Hóde añárar etuwa manúic híndilla mari félaiye, ziín moijjé hítar gan daira doóñror, dase hí medún hóde fulice marer, military marer, en hoór. Toi híinolla juaf uitaráttu yó asé. Nirohó maredde no. Rohingya Andangot mazé 10 zon maijjé de héndilla maredde no. Uitaráttu yó juaf asé. Añárar manúic maijjé de, añárar fattór maijjé sorkarore, añárar en goijjé, añára yó maridde. Ziín Rohingyar mamela zettór, héttor mamela bonibólla nái. Baki surot te toó hoói zadde ki, hóde añára UN ot, international court ókkolor mazé Bormar aiccá ba military ókkolla bisar diyum. February 16 tarike Tendoi mazé tinzon manúic córe, dase dóri felaiyé en hoódde, tinzon maincóre dóijje dé. Ítara hórtal gorédde Tendoi mazé. Hórtal sendafra gorédde, NLD ba Asurare eri dibolla buliyóre sendafra gorér, hítarare dase dóri golaijje, aij foijjonto eri no de. 16 tarikor hóbor aijja aiyér diya. Edún hóbor de, Bormar mazé edún hóbor de, media olattú tulibar fursa nai. 16 tarike hóbor aijja de. Tongur mazé tinzon dóri felaiyé. Toi February 28 tarikka. Aró sairzon fañszon dase daiyóre roiyé, héçe MP kuzuli ókkole dóijje. MP ókkol kuzuli ókkole dóijje, tarare dase kissúre dóijje, kissú dai dai roiyé. Ítara hoódde dai táikke de, ítara hoódde añára kosúr bon no, añára kiyólla hának ziyól háçiyum. Sendafra goijje de yían ubeçir mazé asé enkor. Sendafra goijje ubeçir mazé asé. Ekkán mazottí eén gom ladde. Eén ken Allar mazé sailé fare, yíanoré bicí gom lager. Rohingyattu ehsas gorí faron sa, Allaye añáráre hondilla rahmot goré de yían. Mithalar mazé maincóre lorai lorai, kufai kufai, lorai lorai agagura goijjé. Bidiyo guri guri maijjé de. Ar héndilla tulatuli maijjé, Kamon Sekot maijjé, aró oinno oinno zagat maijjé de, inte Andakát maijjé de. Uin bidiyo guri guri lorai lorai maijjé de. Allaye sailé héndilla fare. Ekka uma 2012 mazé so, nac, Fattirkilla mazé nac, Mamra mazé nac, Agagura nac, Tendoi mazé nac. Allaye sailé, ítara sailé añárar ekkán siti borbad goríbolla. Rohingyar, Rohingya zeçé bosobas goré, héçe Rohingyar elaka elaka e zai zaiyóre nuksan goríbolla. Allaye hoódde ki no, bekkúa nuksan. Zeçé át diyós, Kuranor zagat, ze zagar mazé Kuran asé, mosóit asé, zará Islam kobul goijjé, Islamor mazé lift mozbut táke, Islamor de asé, hítara Allah loi thaikka. Bisar hone kiyó no, añára di no fari. Allar di de ek házar. Ek házar Allar di de. Allaye bondare diya bái de. Añára Allar di, Allaye bonda ókkolore ata gora bad de. Dec gúñça azabot. Gúñça dec. Basibar hono háit nai. Allar azab háit de yían, basibar hono. Bekkúne kucú hono Min Aung Hlaing. Boicómujji Min Aung Hlaing dai óiye enkor. Tottó eri di hone kiyé héndilla, tottó eri di dade héndilla nai. Golotor sáñt udda. By chance zodi ói táile udda, zetón foijjonto duniyaiye céña no goré, cisinore biccác gora no za. Toi Aingor mazé 28 tarikka yó duizon, 28 tarikka sairzonoré dóijje. Sendafra goijjé de talla, aró tinzon de asé, Tuabri asé. Híinore dóijje de híinore 80,000 tiya, 70,000 tiya dóre, Nguedeng maijjé, tiya loiyóre, jel maijjé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.